Hello, everybody. Happy Sunday and happy last day of February. And now, wow, let me use pidgin. Because this thing, e don dey too much. Everywhere where you go, you dey hear, women no wan dey submissive. Women no wan dey submissive. Dem no like our mother, like the way wey our mother dey submissive. My brother, fem, I know say men, not all men sha o, but most men wey dem dey into this category, dem no go dey happy for wetin I wan talk. Dem will not be happy for this thing wey I wan talk, because why? Most men, dem go say women wey dey Europe, dem no know say dem be traditional men. Dem no dey take care of them like the way wey our mother take care of our father. My brother, first of all, before you dey say you be traditional man, why you leave your palace? You leave your palace for Africa, come Europe, Western world o, come dey form traditional man. When it comes to something wey favour you o, you go say women no dey respect man as traditional men. Dem no dey respect una. But the one wey no favour una, na una dey complain o. The one wey favour una, una like am. Una understand? Before you dey say you be traditional man, women need to kneel down and serve you. Let me tell you, man get respect wey go give woman. Woman get respect wey go give man. Even your creator say make you love your wife, your wife will give you respect. Let me tell you, without love, woman no fit respect you. So you see am say na both of una na im get this thing to play. So make una just leave that thing wey una dey talk say, women no wan, I be traditional man. Where is your yam bam? Our foreparents wey dem get, wey dem dey do all those things. Let me tell you one thing wey una no know. Our mother, wey una dey say we no behave like our mother and all those things. Let me tell you, na because say dem no get choice. Yes, dem no get choice that time. Dem no get choice of anywhere wey dem wan go, because that time dem dey treat woman like second, wetin be second class? Like subject. Anything wey man talk, na im woman go do. Woman don have to say pim. You don even have to say, "Ah, my husband, this corner wey you put me o, I no dey comfortable." We no fit talk am. And all those men wey dey claim traditional men, why you come Europe, you no dey, especially those Benin men, why you come Europe, you no dey tie your ododo? You tie red wrapper, dey waka for street of Europe. I know say you be real traditional man with bead all your body. Eh? And for especially those Ishan men, why you no dey wear igbu? Tie igbu. That is a Ishan traditional cloth. Tie igbu and dey waka up and down for Europe. When you dey go fabrica work, you dey go factory work, tie your igbu. When you wan go do your shoroti, wear your ododo go. I will know say yes, you be real traditional man. If you can do without those things and you start wearing suit, start wearing jeans to where you are going, dey dress like European. But when it comes to women aspect, una go dey say woman, because of Europe, women no dey respect man. My brother, no be una God give that privilege? Una abuse am. You people abuse the privilege wey God give una. Even this Western world where we dey so, there was once a time when women no get say, women no fit work for factory. You understand? So even the judge wey, the people wey dey pass the law, no be na men like una na im pass the law. You understand? Because they see the way wey their mother, their sister, their daughter dey suffer for the hands of many men. That is why they bring that law. If you go to court, no be man you go see as a judge, Na only women be judge? Which time women begin dey be judge? No be men be judge? No be men still pass the law? You understand? You people are just crying, crying, crying up and down all the whole social media. Women no respect una. Women no do una this one because, simply because why? This one no favour una. And una forget say that time when una dey talk say our mother, they were subordinate, they were like slave to our forefather and all those things. Women were not doing anything. All they want to do, all they do that time is just to take care of children, have children and take care. The man give you your portion of land where you go dey get. If the man marry many wife, he go give you your own portion of where you go dey do your own farming. The man will provide everything for you. The man have a very big barn of yam. He provide everything for the woman. The woman no get anything wey e dey bring come the table. That is why a lot of women were enduring. Hey, if I go now, what will happen to my children? What will do this to my children? Who will now take care of my children? If I cannot go back to my parents' house, if I go now, they will drive me back, because the mentality say they will drive you. They don't even care whether the man wan kill you. They will drive you back to your husband house. That is why a lot of our mother dey endure. Go ask them. Marriage is supposed to be something you enjoy, not endure. If you go ask many of our grandmother, do you really love the way your husband was treating you? Wey marry many wife come join you, wey be say in a month's time your turn never reach wey your husband go come meet you. That is the reason they were doing all those circumcision wey dem take scatter many children life, many girl children life with their circumcision. You understand? So that anytime wey the man no come see you, you can wait for him. You understand? Those circumcision they were doing those days, they were doing it in the favor of men too. They were doing it to favor men. They were not doing it to favor the woman. They were doing it so that as your husband marry 30 wife, 100 wife, you go fit wait for am. You go fit stay and wait until e reach your turn. If na 100 wife your husband marry, you go wait for 100 days wey e go reach your turn. You understand? That is the reason they were circumcising women that time, destroying many girls' life. Eh? They don't enjoy what is called real sex. You understand? That is the reason they were doing it. Everything that time was just men, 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 men. Women has no say. Women, you know, this generation now, the power don change hand. Make una allow us wey we be women still enjoy am. You understand? Okay, let's come to the new generation. Wey una dey say una be traditional man, una women no bow down for una. Wey woman no raise, no clean ground, use their body take clean ground for. Let me tell you, in this Western world, many women work, their husband work. You no expect woman wey go go work, come back. You go, you come back. You go come take care of the house, cook, clean the house, take care of the children, do everything, run go carry the children for school, do everything. Then you go come expect that woman to come dey kneel down, dey give you food, dey do this, dey do that. At least if na you first come from work, you find food wey the family go eat. There is nowhere wey dem write am say na woman must cook for the family. Yes, there is nowhere wey is written say woman must cook. If na the man first come for work, the man look for food. Moreover, it's your children you are cooking for. Eh? As the woman take get responsibility for the children, na so you as a father get responsibility for the children. If you wan even calculate am now, this world wey we dey now, na women even carry responsibility pass man. Because there's some women, they will go work, they will take the children to school, they will go and bring the children, they will cook, they will clean house. If you go and take babysitter to take care of your children, you don't know how much you go pay that babysitter. If you take cleaner to come and clean your house, if you and your wife is working, you don't know how much you go dey pay that cleaner. You go put them in salary basis, you go dey pay am every month, pay tax for that person. So you no dey do all those, and na that woman dey do all those things. You still expect the woman to come still babysit you join. So if the woman come tell you say he dey tired, he take care of the kids and everything, you wan still come carry your own join am. You go say, women for Europe, women nowadays, they don't want to bow down, they don't want to cool down. You go make she die for you. Eh? The babysitter wey your mama babysitter you never do. Na the one wey your wife go come babysitter you, na him go come do you. If you no appreciate the one wey your mama do you, na the one wey your wife do for you, you go come appreciate. You understand? So you no expect woman wey be say una dey do things equally. That time when women dey be, women are nothing to men. Men were doing everything, provide everything. Go reach pint wey woman go wear, na man go buy am. Yes, na man go buy am. Go reach pint, everything, Maggi, that time, na man dey buy am. But the world have revolved around wey be say woman get your own solemn responsibility for the family. Eh? The man fit dey pay house rent. The woman fit dey buy food put for house. You understand? So you people share responsibility together. I don't know see the reason why you people are crying. You don't need to cry because na una first get this seat. Moreover, we no even come get this seat. The only thing wey we do be say we get right to say this is what we want, this is what we don't want. Na wetin just dey make una dey cry say power don change hand. We no dey allow una to sit down on top of our head, to use us as una like, as una foot match and all those things. We now have a say and said, I don't want this thing that you are doing. I don't like it. We don't look back. If there is violence, if there is any maltreat, the man is maltreating you, we don't look back because why? The government will assist the woman. So a lot of women will not die into marriage just because of society. Because a lot of people, that time, the people are saying that our mother, our mother, they were marrying for society. What will people say? That I leave my marriage. It's better to leave a marriage and have your insanity than to die in a marriage because you wan please one man wey dey claim tradition. The one wey dey please am o. You understand? You no carry a tradition come. Why you know if you go factory, you go tell the oga wey you dey work with say you wear your red cloth, your mufti, your native come work because why you be traditional man. Why you no dey tell them? Why you dey obey the law of the company? Why you no carry your tradition come? Na only for your wife na you wan dey exercise those your traditional rights. We need to unlearn some certain things that we have been doing, our forefathers have done that did not favor them. We have to re-unlearn it and learn good things. Man, respect your wife, your wife respect your husband. In return, the responsibility of respecting is not lay on the woman's shoulder alone. To this hand and this hand will wash, it will clean. They did not say it's only this hand. If only this hand dey wash, e no go clean. So now you and the man, husband and wife, they have their duty in a family. Understand? If a husband cook for the family to eat, no be bad thing o. Because it's both of you that is running the family. Husband, a wife can be tired, a husband will cook for them, for the family. That does not mean that you throw away your respect. You understand? For me, no be because of that one na im go make woman no respect you. When you are taking care, when you are helping your wife, your husband is cook, your wife is cooking, you are helping her to wash plate and all those things. It will not remove any hair from you. I will hear a lot of men will be saying, I'm a traditional man. I can't do that. I cannot be washing plate. I cannot wash plate for my wife. I cannot spread our bed. I cannot clean the toilet. Who, that your wife that is doing it, is she your slave? She's not your slave. It's both of you that is running the home. And most of these wives that is even doing all those things, they are still going to work, bringing money to the family. Is she also your slave? She's not your slave. That is where we, when we came to Europe, when we in Africa, when men are treating women anyhow, we feel that that is the normal life. That is the normal life. That is how it's supposed to be. But when we came to Europe, we see that we women, we are human beings, just as the men. There is no segregation. The right you have is the right a woman have. Everybody has their respect. A woman respect the man, and the man respect the woman in return. A woman cannot respect you, and you treat the woman like a slave. You understand? That is it. If the law that we have here in Europe, they apply it in Africa, you will see those your mother you think that dey endure and all those things, you will see say dem sef go carry their bag go back to their parents. Because why? E no owe you anything. If una quarrel, una go share all property, eh? Everything wey you make when the woman come into your life, you will share it equally, eh? But in Africa, when a man leaves you, he will collect the car wey he buy for you. Wetin dey reign now for social media now na man buy you car, e buy you shoe, buy you bone straight. If una quarrel, you go collect am for your hand. But the sex wey you give am, you no fit collect am for your hand. Dem go dey, na wetin dey reign now. So if this law wey dey for Europe, Western world, dey carry it to Africa and dey apply the law and the law stand, you go see say most people wey dem dey with man, na endure dem dey endure. They were not enjoying it just because there is nowhere to go, nowhere. If they look back, they don't have anything. They can't go back to their parents' house. Their parents will drive them back. They no care whether their pikin wan go die for that marriage. Na only few parents go say, "Abeg, I no get pikin wey go go die because of marriage. Anything wey we see, we go drink, we go eat." You understand? You go see say most people for Africa, wey una dey think say tradition, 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 you go see say that your tradition no hold them. Na because of say law no dey wey set them free from that your tradition wey no hear any good. You understand? So this thing about men shouting, shouting, shouting up and down, women in Europe don't have respect, women don do this one, don do that one. My brother, marrying a wife, she's not your slave. You marry her for both of you to come together and make a family. That is the reason you marry her. She have equal right like you. You have your own respect you give her. She have her own respect to give you. You understand? So you people should stop complaining, because women endure it for many decades. Nobody cry. Women endure it, the humiliation, the beating, the insult, the everything you people do to them. They endure it for how many decades now? When women dey come Europe, una don dey cry. You never even reach 3 decades now, una don dey cry o. Say women, women, women dey overrule una, dey overrule una. There is good women, there is good men. If you show woman that you are caring, you do everything for her, woman go cool down for you. Na when you dey bring that your tradition, tradition, na the woman go open eye for you. In Europe, be say if you do anyhow, you go see anyhow, because the law wey guide you na im guide me. If you say you know your head no dey house, everybody go go their separate ways. The woman will not come and ask you for anything, because why? If una marry for court, your salary, dem go dey cut am dey give the woman if you get children for you. As long the law of Europe, any property wey you acquire when the woman come your life, una go share am into two. No be Africa wey man go drive you. E go say when e marry you, you no come with anything. E go tell you say when you marry you, when you dey come for your father house, you come with Ghana must go. You no come with anything, because why? You no get work wey you dey do. All you do na to take care of children at home. The man can do anything wey he like, go out and sleep and frolic with different kind of women. You cannot say anything. But here, if your wife catch you, na divorce go end am, and dem go share una property, your property into two, give the woman half, give you half. If you dey collect salary, dem go dey cut am into two, give the woman make e take care of your children. Na wetin make una dey cry now. So if you don't want it, respect the woman as your wife. The woman will reciprocate and respect you as a man. That is what it's all about. Don't think that it's only women that have to bow down. Women are second class. Women don't have say. My brother, we have say. You people should stop crying, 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 crying up and down. Crying will not solve all these things. It's for you to know what is right for you to do. Stand as a man, provide for your wife, do the needful, do the necessary thing. If you show a woman that you love her, the woman got no choice to respect you. No be say you go dey do woman anyhow. You expect respect. You don't have to expect respect when you treat woman anyhow. The way you treat woman, will make the woman to respect you. You understand? So you people should, men, you people should stop crying, because women never even, we never even enjoy this our privilege o. wey we dey so, we never enjoy am. You understand? We never even enjoy am. So make una allow us enjoy it. Respect is reciprocal. If you wan do, if you be traditional man, go back to your village. Go back to your village. Go fence your village. Go dey wear your agbada for your village. Go dey claim traditional man. Stay for village there, where you go carry small girl wey no know anything, carry am put for house, dey marry am, dey slave am, all the name of marriage, because say some of them, they are from poor background, they no get anything, the family cannot say anything. That is the reason the girl was there enduring marriage, thinking, enduring slavery, thinking it's marriage. You understand? So this is civilized world. Respect is reciprocal. Like the country where I stay, the logo na legge uguale per tutti. Law is equal for everybody, no matter your status. It doesn't matter. Man or woman, na the same law. The way wey, if you go to court, the way wey dem go judge you if you commit murder, na the same thing dem go judge woman. Dem will not say because say you be man, make dem give you 5 years, dem give woman 10 years. Na the same 10 years dem go give una. So make una enjoy it. If you treat your woman right, the woman will respect you in return. So thank you very much. Make una stop to dey cry. Na as e be una, na so e be us. Respect is reciprocal. Thank you.